Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗ хӑйӗн ӑмӑрт кайӑкӗсемпе мухтанать. Сызраньти ҫар авиаци училищинчен вӗренсе тухнӑ тата хӗрӳ вырӑнсенче ҫар тивӗҫне пурнӑҫланӑ летчиксене халалласа Хутар шкулӗ ҫумӗнче вертолет палӑк уҫрӗҫ. Савӑнӑҫлӑ ӗҫ-пуҫа республика ертӳҫи Михаил Игнатьев хутшӑнчӗ. Хутарта вертолет вырнаҫтарас пуҫарӑва Хӳтӗлев министерствинче 2017-мӗш ҫулта ырланӑ. Унччен ҫак Ми-24 вӗҫев машинипе Сызраньти ҫарпа авиаци училищин курсанчӗсем вӗреннӗ. Вӑл ҫар вертолечӗ шутланать, халӑхрана «Крокодил» ят панӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫак пулӑм ҫитӗнекен ӑрӑва патриотла воспитани парассинче пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Палӑка мӗнпур ҫар йӗркине пӑхӑнса уҫрӗҫ. Ӗмӗт пулнӑ ҫакӑнта, ҫак шкулта вертолет лартас пирки. Паянхи ҫав ӗмӗт пурнӑҫа килчӗ. Мӗнле калас, мӗншӗн лартрӑмӑр? Ҫамрӑк ачасем, чӑваш ачисем вӗҫмелле. Андриян Григорьевич Николаев мана каланӑччӗ, чӑвашсен вӗҫмелле тесе. Ҫавӑнпа та ӗмӗт пурнӑҫланчӗ. Сӑмах май, авиаци училищинчен тӗрлӗ ҫулта Хутар шкулӗнчен кӑна 5 вӗҫевҫӗ вӗренсе тухнӑ. Вӗсен йышӗнче Афганистанри вӑрҫӑ инваличӗсен пӗрлешӗвӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫи Геннадий Матвеев, республикӑн гражданла оборона тата чрезвычайлӑ лару-тӑру министрӗ Вениамин Петров. Тепӗр курсант хальхи вӑхӑтра пӗлӳ илет. Ҫавӑнпа ку вӗренӳ учрежденине пулас авиаторсен лаҫҫи теме юрать. Кунта Афганистанри вӑрҫӑ инваличӗсен пӗрлешӗвӗн тӳпи те пысӑк. 2008-мӗш ҫултанпа тӑтӑшах Сызраньти училищӗре экскурсисем йӗркелеҫҫӗ. Курма кайнӑ республикӑри ҫамрӑксенчен 52-шӗ хӑйӗн пурнӑҫне сывлӑш флочӗпе ҫыхӑнтарнӑ. Ҫулсерен ку училищӗрен вӗренсе тухакан ентешсен йышӗ те ӳсет. Иртнӗ ҫул ултӑ курсант лейтенант пакунӗсене тивӗҫнӗ пулсан кӑҫал 11-ӗн. Вертолет лаптӑкне халӑх пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртмелли программӑпа йӗркеленӗ. Палӑка хута яма пулӑшнисене обществӑлла организацин медалӗсемпе чысларӗҫ. Хӑнасем ҫавӑн пекех Пилеш аллейи никӗслерӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров.